z oddychaniem podczas snu? Zatkany nos budzi cię w nocy? Brak swobodnego oddychania oznacza niespokojny sen, zmęczenie i trudne poranki. Nie pozwól, by to kontrolowało twoje życie. Przedstawiamy Magno Breath. Magnetyczne paski na nos, które delikatnie rozszerzają nozdrza, wspomagając przepływ powietrza i poprawiając jakość snu. Jak to działa? Odklej pasek Magno Breath. 2. Przyklej na nos przed snem. 3. Oddychaj swobodnie i ciesz się głębokim, regenerującym snem. Więcej tlenu, mniej chrapania, spokojniejszy sen i więcej energii każdego ranka. Zacznij spać lepiej już dziś. Wypróbuj Magno Breath. Kliknij link w bio i zamów teraz. Z kodem BREATHE 15 15% zniżki